Saya sampai ke Bukit Botak pada pukul 10.30 pagi. Kemudian saya daki ke atas dalam masa 25 menit. Ataupun saya paksa. Wah, cuaca dia pada hari ini bukan main panas lagi, walaupun tidak ada cahaya matahari yang silau. Sampai-sampai saya di atas. Saya tunggu jam 11. Saya terus set kamera. Kemudian saya cuba picutlah lari pergi bawah. Padahal lari turun bawah jauh lagi senang daripada lari naik atas. Jadi kita ada gravity untuk bantu kita. Tapi jangan sembarangan ikut Kalau lari turun bawah ini, dia mau training ini, hari-hari training. Untuk dapat lari turun bawah tanpa rasa sakit kaki, kita kena training buat squat sekali dalam masa 2 minggu. Angkat berat-berat kurang-kurangnya 100 kilo atau 120 kilo. Sampai keupayaan untuk squat pada beban yang demikian memerlukan masa sekurang-kurangnya 3 tahun. Bukit Botak di Kota Kinabalu, Sabah adalah lokasi mendaki yang populer dengan pemandangan indah Teluk Sepanggar dan Gunung Kinabalu di kejauhan. Pendakian ini dianggap kesederhanaan dengan laluan sekitar 1,5 km yang mengambil masa kurang dari 1 jam untuk sampai ke puncak bagi yang cerdas. Ia sesuai untuk aktiviti riadah dan sesuai untuk mendaki baru yang berpengalaman tetapi terdedah pada matahari. Jadi disarankan memakai pelindung matahari dan membawa air yang cukup. Maklumat penting: lokasi berdekatan dengan Sepanggar, Kota Kinabalu, Sabah, berketinggian kira-kira 200 sehingga 250 meter dari paras laut. Jarak laluan sekitar 1,5 km sehala. Kalau turun tambah 3, jadi 3 km. Masa mendaki bergantung kepada tahap kecergasan. Biasanya mengambil masa antara 30 menit, tapi saya ambil 25 menit hingga ke 90 menit untuk orang biasa lah. Keseluruhan memang sederhana sesuai untuk berbagai peringkat pendaki. Pemandangannya panorama yang menakjubkan, terutamanya ketika matahari terbit dan terbenam. Tapi hari ini saya pergi waktu tengah hari. Kemudahan yang terdapat ialah gerai minuman dan beberapa tempat untuk rehat di sepanjang laluan. Dan tips mendaki, waktu terbaik iaitu waktu petang. Untuk cuaca lebih nyaman atau awal pagi, awal petang untuk menikmati matahari terbit dan terbenam. Persediaan sila bawa air yang mencukupi bagi orang yang tidak biasa. Pakai pelindung matahari, topi. Kalau bagi saya suka pakai macam ni. Dan pastikan anda memakai pakaian dan kasut yang sesuai. Keselamatan laluan boleh menjadi licin semasa musim hujan, jadi berhati-hatilah. Bayaran masuk, tidak ada bayaran masuk, memang free. Sampai bila free saya tidak tahu, tapi saya suka tempat ini sebab bagus untuk jadi training ground, terutamanya untuk mereka yang suka trail running yang sekarang ini masih viral dekat sosial media. Tempat ini banyak tempat untuk menarik untuk bergambar, terutama sepanjang laluan dan di puncak. Serius guys, kalau kamu memang suka hiking, tempat ini saya memang sarankan untuk pergi karena tempat ini sangat-sangat cantik dan pengalaman mendaki di sini memang bagi hati kamu puas. Telah dekat dengan bandar, dekat dengan highway. Dan saya boleh kata tempat ini memiliki keragaman flora dan fauna yang agak menarik juga bagi mereka yang suka aktiviti alam semula jadi. Tetapi sekali lagi saya kena ingatkan, berhati-hatilah ketika mendaki dan ketika menuruni bukit ini karena laluannya agak licin. Saya dapat berlari turun bawah kerana saya memakai kasut yang dihaskan untuk tempat-tempat yang macam ini. Jadi pakailah kasut yang sesuai. Jangan pakai selipar, jangan pakai sandal. Tapi kalau mau pakai, dari kamu sajalah.
Jangan lupa kalau naik pergi atas wajib bawa air, bergantung kepada keperluan pribadi. Setengah orang yang boleh tolerate 500 ml, ada yang boleh bawa sampai 1 liter, tapi biasanya beginner kena minum sampai 1 liter bila sampai atas. Ketika cuaca panas, sila-silalah pakai pakaian yang sesuai. Kalau boleh elakkanlah daripada terdedah dengan sinaran terik matahari, kerana dia boleh menyebabkan stroke haba. Itu bahaya juga tuh, stroke haba tuh, jangan main-main tau. Kita kena tahu risiko juga kalau mendaki ni. Tapi untuk kurangkan risiko, kita kena lengkapkan diri kita dengan pengetahuan yang basic lah. Okey. Kalau tidak mau rasa bosan, bawalah kawan-kawan. Kalau tidak berani pergi sorang-sorang, jangan pergi sorang-sorang. Kalau mau pergi sini, kasih tahu ahli keluarga terdekat yang kamu mau pergi sini. Jangan main pergi saja tanpa pengetahuan mereka. Kemudian pastikan ada orang yang berada bersama dengan kita. Tapi kali ini saya pergi berlari satu orang sebab saya mau buat video lah. Kalau ramai orang nanti ramai kalau orang menengok kan. Memang puas hati. Jo, kalau pergi sini, Bukit Botak, tempat yang famous dan masih viral sejak zaman Covid lagi. Kalau datang sini, kadang-kadang ia akan dihidangkan dengan pelbagai bentuk pemandangan. Ikut musim juga lah. Kalau musim hujan memang susah sikit mau naik. Kalau musim kemarau, kadang-kadang boleh terbakar juga di tempat. So, kena hati-hatilah, jangan naik musim kemarau. Nanti terbakar, kamu tidak tahu mau lari pergi mana. So, berhati-hatilah sentiasa. Okey, sekarang kita tengok. Kita kasih habis ini video, dan saya record video ini in real time. Kita tengok tetap apa potensinya kalau kita berlari dari atas ke bawah. Apakah memakan masa lama atau pendek. Tapi paling laju saya boleh ambil ialah dalam 10 minit. Tapi kerana saya ambil video, dia makan masa sikit lah. Sabtu saya suka naik Bukit Botak, naik base, turun lagi base. Itulah Bukit Botak yang boleh offer kita pengalaman macam ni. Oh ya, satu hal lagi, kalau kamu bawa botol mineral jangan kamu buang di atas sana sembarang, bawa balik pergi bawah. Kalau kamu boleh angkat pergi atas ada isi, takkan kosong pun dia boleh bawa kan. Pastikan jaga kebersihan tempat ini. Tempat ini memang betul-betul kena jaga. So jangan sembarangan buang sampah. Suka hati buang macam-macam. Ini tempat untuk semua orang nikmati, bukan untuk kita satu orang saja. Kalau kamu orang suka konten-konten yang macam ini, bolehlah like, boleh subscribe. Coba bagi info dan video yang berkualiti. Orang-orang macam kamu lah yang boleh membantu channel saya maju supaya algoritmnya boleh naik. Sebelum itu, saya mengucapkan jutaan terima kasih kerana menonton video ini sampai ke penghujungnya.
Oke, nampak gayanya saya punya drone sudah habis baterai, kemudian dia jatuh sendiri. Low battery. Aircraft landing automatically. Oh, low battery. Kita teruskan juga. Kita sudah hampir keluar. Saya tidak cukup makan pagi ini, jadi tenaga ada kurang sedikit. Tidak energetik macam kemarin. Karena baru kemarin ya saya hike di gunung nih, bukit nih. Masuk sini. Satu faktor yang buat saya letih, the heat, kepanasan. I'm overheating now. Panas. Very hot. Very hot. Oke, garisan penamat sudah boleh dilihat dari jauh. Sedikit lagi. Itu dia garisan penamat ya. Oke, akhirnya sampai. Bateri drone saya habis, bateri kamera saya masih lagi oke, tapi bateri kaki saya sudah weak. Pas nih kita mau makan, pergi ke mana? Kita cari high carbohydrate food. Luar biasa panasnya nih, walaupun tak ada matahari, sebab kita terletak di kawasan pesisir pantai. Inilah rasa dia hiking di Bandaraya KK. Sekian saja hiking down pada tengah hari ini pukul 12. Saya rasa pukul 11 lebih lah. Please like and subscribe to my channel.